Pembahasan Raperda pemberian insentif wan atau pemberian kemudahan investasi kepada masyarakat wan atau investor nang dilakukan panitia khusus kada dihadiri Kepala Dinas Penanaman Modal wan Perizinan Terpadu Satu Pintu Banjarmasin, namun hanya dihadiri perwakilan atau staf. Ketidakhadiran ini menjadi catatan karena rapat ini sangatlah penting dalam menunjang investasi di Banjarmasin. Pembahasan Raperda pemberian insentif atau pemberian kemudahan investasi kepada masyarakat atau investor nang dilakukan panitia khusus kada dihadiri Kepala Dinas Penanaman Modal wan Perizinan Terpadu Satu Pintu Banjarmasin, namun hanya dihadiri perwakilan atau staf. Ketua Pansus Raperda pemberian insentif atau pemberian kemudahan investasi kepada masyarakat atau investor, Dedi Sopian, wayah ditakuni Prima TV usai pembahasan jelang tengah hari Senin 3 Januari 2025 memadahakan kada hadirnya Kepala Dinas Penanaman Modal wan Perizinan Terpadu Satu Pintu Banjarmasin menjadi catatan karena rapat ini sangatlah penting dalam menunjang investasi di Banjarmasin, sehingga sangatlah diharapkan kehadiran pejabat terkait. Politisi PKB ini pun berharap melalui himbauan yang telah dilakukan, maka untuk rapat selanjutnya pejabat terkait akan berhadir. Nah, ini juga menjadi sedikit masukan dari pimpinan dan anggota Pansus, mengharapkan bahwa karena ini rapat Pansus, apa, Raperda ini dianggap urgent dan ini nanti menunjang investasi di Kota Banjarmasin, diharapkan sebenarnya pejabat terkait, dalam hal ini kepala dinas, bisa ikut berhadir. Paling tidak memberikan saran dan masukan dan koreksinya, sehingga harapan dari diadakannya Raperda, isi Raperda ini bisa menghasilkan yang mendekati sempurna. Walaupun nanti ada apa, ada masukan dan perdebatan di isi draftnya itu. Kita nanti menyesuaikanlah dengan kondisi muatan lokal, kondisi kultur budaya kita, dan lain-lainnya. Karena setiap daerah juga pasti punya kebudayaan atau kultur masing-masing. Pak, kalau kada datang lagi, kena kepala dinasnya ditunda lah, Pak, rapatnya tunda terus lah, Pak. Saya yakin dengan apa, himbauan seperti itu, nanti akan disinkronkan lagi bahwa jadwal yang akan datang kita akan sinkronkan di grup tanggal berapa, kapan bisa kepala dinas berhadir, tidak berbenturan dengan jadwalnya. Nah, kemungkinan di rapat ketiga itu sinkron. Dedi Sopian memadahakan sebelum dilakukan rapat sudah diberitahukan terlebih dahulu melalui grup WhatsApp, namun kemungkinan ada kesibukan nang bersangkutan hingga kada bisa memberikan koreksi. Sedangkan pemberitahuan hanya disampaikan oleh staf Dinas Penanaman Modal wan Perizinan Terpadu Satu Pintu Banjarmasin sebelum rapat dimulai. Nah, tadi di grup sebenarnya udah disampaikan sudah berapa hari yang lalu, cuman mungkin karena kesibukan tidak bisa memberikan informasi atau koreksi bahwa tanggal hari ini ada kegiatan di lain. Berarti kada ada pemberitahuan, Pak, lah? Pemberitahuan hanya di rapat tadi dari kabidnya yang menyampaikan. Nah, kita berharap sinkronisasi grup itu informasi menjadi informasi penjadwalan supaya sinkron sebenarnya di grup itu. Itu gunanya grup sebenarnya, memberikan saran dan